Jadi, ba, ala sopan hubereng ndang i, ba sai ro ma piga-piga hali tu jabu on. Ba sai hudok, ai ise i baoa i ningku, ndang hea hubereng ro tuson. Molo halak i on do i, jangan coba-coba datang lagi ke rumah ini. Mami nggak suka, bapa juga nggak suka. Ba jadi daong halak Batak do i, inna. O i do. Singkat kata, aha karejona, ndang adong, alai laho masuk polisi, inna. Jadi, bah, laho masuk polisi, inna. Bah, asal ma toho. Jadi, halak Batak do inna rohangku. Agak denggan ma au rupani mangkatai tu Sinaga on. Jadi, dung denggan-denggan au mangkatai rupani, ndang masuk i angka li angka borungku na asing on mamereng pangalahona. Alana kayak sok songon i kan. Sonanggo dope na gol ibana na laho polisi on, pintor asing-asing ma ro dipingkiri. Beh, sekian taon au annon, pintor dapothu ma mulak modalhu na masuk polisi on. Ba, pintor mangoli ma au annon tu sirenta on, ninna rohana huroha. Pintor na saon ma baenonku sinamot, mulak modal. Pintor songon i ma ro dipingkiri. Dioperasi ma tulangmon. 2 bulan na salpu. Ba, boha ma dohononku naeng ala mangurus surat-surat ala hot tu toru. Halo. Dibege ho do bere? Lanjut, lanjut, tulang, lanjut. Lanjut, lanjut. Tarbege. Mangurus surat-surat ma halak on tu toru. Au di tingkat tolu. Jadi, ba hutelepon ma borungku si nomor dua on, ndang nyambung. Hutelepon ma si renta on, tong ndang nyambung. Hape salah mamicit au di HP on. Hape nomor ni Sinaga on hupicit. Halo, renta, di mana kau? Ningku ma nian. Ndang dialusi. Nah, jadi ala so dialusi, hape irekam ibana ma huroha soarangkon. Tor asing-asing ma dipingkiri. Bah, sampe ditelepon nantulang i au songon on, berarti na laho do ibana mardalani huroha, inna ma. Gitu. Tahu nggak, Ren, gara-gara nantulang aku jadi nggak gol aku yang polisi ini, inna. Nga hudok tu ho, unang itelepon-telepon ho jo au, bodo lagi ingkon di parsikolaan, inna. Hape so laho dope hami tu rumah sakit laho kontrol, ro ma nion borungkon mandokkon. Mami tahu nggak, itu si Enos lah, gagal, inna. Annon ma ihatai, unang ibege bapa, hita laho marubat. Annon gabe emosi annon bapakmu, ningku. Oh ya udah. Hape so laho dope hami tu rumah sakit nga ipaboa ibana na gagal. Ba gabe idokkon ibana, alani au inna gagal. Jadi ba singkat hata rupani ba hupaboa ma tu borungku siangkangan on, dohot tu kakakna si nomor dua. Ba songon-songon on puang inna Sinaga tu au. Bah, sonanggo jadi dope ibana polisi puang, nga songon-songon on pangkataion ni ibana. Jadi asa botomu tuani ma ipaboa si renta songon i tu au. Na biasana nga boha puang sikola ma bere, Enos, lihatlah, terusnya kau didoain nantulang ningku. Hape marisuangku hape burjukki na saleleng on. Jadi ro ma ibana, hira-hira 2 minggu na salpu. Ai songon i do au do bah. Pogos pe au unang ijongkali au. So na jolma i au mangalean mangan tor na rangku do. Burju ho, burju, lebih burju dope au. Jungkat ho, lebih jungkat dope au. So saut dope ho tu borungku ba nga ibaen ho songon i. Ba apalagi ma hape molo nga saut borungku on. Ba pisatanmuna ma hape. Ba ndang adong argamu be hape. Au simatua, laho simatua pa pe ia. Bah. I do, i do. Hata-hata dia bah. Manang na ro hape borungki, arga di au do i. Manang na mora pe amongmu, na mora inongmu, na mora di ho do i. I do. Ba so saut dope ba nga ibaen ho songon i tu borungkon na rohangku. Parsumalina ginjang ni rohana, parsumalina percemburuonna. Ba so na adong dope allang borungkon na nisarim. Ba nga ibaen ho songon i na rohangku. Marhua-marhua pe so boi borungkon. Marbadak pe so boi, marhua pe ndang boi. Laho hami marminggu ndang boi marbadak. Hudok tu ho renta. Tinggalhon molo baoa songon i. Ndang porlu. Lului jolma na pogos songon hita. Manang na holan mangallang sambal pe taon. Bahagia. Tu aha iba tu na mora anggo na laho isingkir-singkirhon do iba. Ai au puang ndang porlu i au na mora. Asal ma sai ia sekata. Songon tulangmon. Sarupa na pogos do hami, bahagia torus sampe nga matua. 37 taon ma on marumah tangga, ndang hea marbada hami. Masalah ni uang, ndang hea. Tapi kalau cemburu mah itu mah biasa itu. Biasa itu. Ima, anggo masalah uang ndang hea marbadai hami. Apa adanya aja. Ndang tarbaen manlang jagal, nanggo apala gulamo. Ndang tarbaen manlang gulamo. Sabe i nigiling, ibana dalimani, ima panarikna. Ai ise-ise hudokkon do tu borungkon. Belajarlah berdikari sendiri, belajar hemat. So hea dope ang ditanda jolma borungkon, sahali ditanda bale tor songon i. 3 bulan ma nuaeng. 7 bulan dope halak on na martandaan. Bang tor songon i kejam ma mangkatai. Balani au i na le sukul. Ai anggo digelondokkon do hepeng i mar piga pulu, mar 300 juta digelondokkon tu aha. Gol dia itu. Tapi karena cuma 50 juta, duit apa 50 juta? Zaman sekarang ini, nggak ada itu bisa masuk. Aturanna ndang songon i dohononna tu. 7.000. Tapi kau tutup-tutupin itu ke mami. Mami mah apa adanya aja. Yang 2.000? Yang apa itu kan? Yang wajar-wajar aja kalau ngomong. Jangan dibilang gara-gara mami dia nggak, jadi nggak apa, nggak lulus, nggak boleh begitu. Jadi marisuang ma tamiangkuna tu ibana i. Hutarik ma i tamiangki non. Kurang. 7.000. Kurang 4.000, iya. Setiap makanya. Laho muruk hami, nga huanggap keluargaku, amang tahe. Boha ma sai jadi ma Tuhan. Manang na so, nga sampe ningku, so jadi manang so jadi ho polisi, tetap do huanggap anakku ho. Manang na so jadi pe ho tu borungkon, tetap do ho huanggap gellengku, huanggap do ho berengku. Manang na so lomo pe roham mamereng borungkon, tetap do ho huanggap gellengku, nga ningku. Tapi di terbuka aki ndang adong terima hape i ho na rohangku. I songon i ma da bah. Molo terlanjur natuatua marhansit ni roha, itulah akibatnya. Ndang na manumpai au daong. Asa botoonmu do inang mamillit na denggan na laho silomo ni roham. Ai ho do na mandalan tu, ndang na au. Tapi apapun itu yang mami bilangin, nggak masuk ke pikiranmu, ya terserah. Ai ho do na padalan tu, ndang na au. Bah, ho do na berkeluarga haduan. Di ho do na tata, di ho do na bibi, di ho do na malamun. Ndang tung gabe au ma sato-sato i rumah tanggam. Mana yang terbaik lah. Songon i ma angka dongan. Ai pasti renta nanggo laho tu marsimatuana pe ndang adong ahana, boha ma muse tu ho renta haduan i. Ima tu, apalagi buru-buru kamu kan. Ai diboto ho do bere. Ingkon ni nyo borungku si nomor 2 on dang i. Adong ma na marlomo ni roha mamereng ibana hian, hian dang i. Iboto ho do bang, molo ro halak tu jabu nami, pintor dijongkali si bapak on do molo so adong dibuat sigaret, ninna. Bukan gara-gara kuat merokok bapak, bukan. Tapi itulah ciri khasnya orang Batak rupanya ya bang, ninna. Ba ro ma borungkon, ituhor ma sigaret dang i. Nyoman non lean tu bapa da. Pintor iboto do non manilai ho. Borungkon ma tong. Jadi sonari ba nga marsakit jantung ibana, ba ndang mungkin be marisap kan. Oh. Ima jo tarsingotna tusi. Ba biasa do iba di hita pe. Songon i do molo martandang dang i. I do, i do. Pasti na tu. Dipasangap do tulang parjabu i. Boha ma na martandang. Boha ma sai dokkon siboto adat dang i. I do, pas. I do, i do, pas ma i. Jadi unang aha roham ala hudok songon i da, molo ro ho haduan. Ndang, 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 na tulang, ndang. Lagian ndang dapot kesimpulan dope na tulang, ai si Manuk Kaliting. Otik na naung jonok do, naung adong do so pangkataion ni halak i tu ito i. Ai ndang itanda hami puang i, manang na ise Simanungkalit i. Mansai do on. Ndang itutup-tutupan hamamago ni anakkon niba. Ai do ba. Martutu do ba na tulang. Ai ro annon iba lak gabe marbadai kan. Alana otik na naung adong pangkataion ni halak i. Naung sohot na serius. Ai anggo tarsingot tusi ba tu na bersangkutan on ma sungkun. Sai tor di aha do dialihkan pembicaraan na tulang molo nidok songon i. Agak dialihkan. Emang kau alihkan perbicaraanmu emang, Kak? Apanya? Itu. Kalau ditanya-tanya orang ini. Ah, enggak. Enggak salah lagi. Ih, udah sih, marneko-neko. Jelas, dokon. Ale, pas di na tulang songon na didok ni na tulang i. Ai ito i do mandalanhon, ya, dipilih mana. Iya. Nah. Pas. Ai molo na tua-tua i kan holan mangarestui do. Ba i do da. Ole Frankie. Iya, Bang Andra. Ah, maksudna tulang on, ise parjolo sibaba na denggan do tong. Ah, na ise na mapinsaut do tong. Apalagi campuri na tulang on pe urusan ni ito i, i do tong maksudna i na tulang i. Ba i do da. Ah, na penting burju, i do tong. Serius, tanggung jawab. Oh. Ndang marmeam-meam be. Adi gabe-gabe. Na tulang i kan, apa ya, si renta do si boru tinggal be. Gabe, Bang Andra, gabe, gabe. Jadi, aha ma kegiatan na tulang disi na tulang? Boha ninmu, Bang? Kegiatan na tulang, kegiatan na tulang. Ai, ndang adong kegiatanku, Bang. Ai, so pamotoanku, ba. Boha ma, ma jaga pahompu. Bah, naung adong do marpahompu na tulang? Na sia pahompungku. Bah. Na sia pahompungku. Sembilan, mau OTW 10 malahan. Holan si renta ma samuli. Sian boru. Ah, lae pe ndang iantusi lae hatangki nangkin i. Oh. Ai ndang songon i do ba, Abang Andra, ai hubege sian na tulang i nantoari sada, ai so pola harga-harga sinamot ni borungkon, asal ma adong sopo-sopo, inna kan. Jadi huadopi denggan, hape hubege-bege tu ito si renta i, adong na manjonoki di daerah isi. Ai songon i ma leleng hami di BKT on. Ndang oke au bege marga Simanungkalit di huta nami on. Lah itu kakak Kadon Ipan. Ai boru do i so na bawa. Oh iya. Ai so na ro. Kono iboto na bawa. Iya, iya. Tanah merah do. Oke. Selanjutnya. Iko bo oleh-oleh tu na tulang on. Itu dah, ingkon hasangapon do. Kan boi do langsung dinilai hita molo hita angka baoa martandang tu jabu ni angka ito i. Ba i do, makana ingkon. Ai nga hudok aningan olek sape ho tu ho son, sehat nga las rohangku. Hape, hape be naeng hujumpangi na tulang i tingki, mabiar iba. Annon gabe na tulang do manururo. Anu, gabe dilagai kan, molo hujumpangi nantoari na di rumah sakit i. Kemarin ini pengen ketemu yang marga Sianturi yang kemarin ngasih susu coklat. Oh, iya. Ini kan karena kehalang satpam, iya, satpam yang jaga malam itu kan nggak boleh masuk. Iya, nggak boleh emang. Gabe di alun-alun ma iba. Jadi nga sehat. Nga sehat na tulang i, na tulang? Nga sehat be, nga sehat. Alai songon i ma, maruap ma torus. Kontrol. Iya. Tiap hari operasi. Sampai minggu. Ringan. Shalom. Shalom. Boha muse? Boha muse? Ate, boha muse? Ai burju do nantulang on ate. Ai boasa sai halang-halangi si Renta on molo iba naeng tusi ate. Heran do sifatna iba. Bukannya gitu. Tapi kalian kalau kenal mamaku aslinya galak kali lah sebenarnya. Remeh. Hubereng nantulang on. Ai molo barang i gampang di boi dianju. Apalagi kalau bapak, ise i nangkin, boasa tuson ibana marhua. Mampu, gitu-gitu. Ya enggak salah lah nanya. Ai hupe. Hu biasa so. Toho do i donganmu. Toho. Ah, asal ma gitu. Pertama datang ma. Jadi, molo na mangaranto i ninna natuatua i, ingkon induk somang do parjolo luluan. Nah. Termasuk taon. Nang punya, gabe segan iba. Hape burju nantulang on hubereng. Ah. Di ise do, si Lae Franky do manang Lae Andra on. Boha do? Marsigulut hamuna. Ai dokkon abang Andra, nantulang i ndang lomo rohana tu parminum. Ai parminum do abang Andra. Molo au ndang parminum bah, ai molo aek putih minum ma. Ai hape adong jolma mambaen status anggur merah, ise do i? Bah, bah. Hape songon i kan di jabu do ibaen, ndang na tu tempat na asing i do tong. Boha do si Franky on? Hape hubereng botol mida bah, na di status mida bah. Kakak. Enak aja aku. Songon na hohom. Markaraoke hita muse. Jadi, boha do, lanjut on do Lae Franky, asa marmusik hita. I do. Asa lanjut muse marmusik iba. Beha do Lae Franky, nga pos roham? Nga sonang be roham. Manungkun tu nantulang i. Nga sonang be, nga sonang. Lae Franky. Baen ma Bang Parhusip. Oi. Parumaen na pogos. Oke. Baen ma. Beha angka dongan, boi do. Tinggal dialaphon nama dohot Lae Franky on. Nga diboto jabuna kan. Maksudhu, manuk pina na au, holan Lae Panjaitan on do diloas tu jabuna manang umum do. I do. Ai diloas holan Sianturi do inna. Iya. Di sini sih. Holan si Franky do na boi i, manang boi do hami. Molo hubege nangkin, asal ma denggan boi do manang ise na ro, ndang pola si Franky. Ise na parjolo tu jabuna i do, di open house do, nantulang on. Molo didok ise na parjolo tor talu ma Franky antong. Dao i ma na Kalimantan kan? I do. Nga kalah langkat tong. Ingkon marpesawat jo, ingkon marhua jo. Ndang au, nga ala ni karejo i, gabe mate selama imana kan. Jadi, ise do pilitonmu nantulang? Marga Panjaitan manang Nainggolan? Guru Pardede on do mamilih. Kan ingkon persetujuan sian na i do, simatua i, calon simatua i. Ba daong gah, ba si Guru Pardede on do mamilih i. Marhua ma iba. Anon. Au. Salah, salah, bah. Bahor mamilih i, naon naon tu iba. Tona, dipilih boru marga Panjaitan, jangan. Nanti kalau salah-salah milih, apa tadi, Mak? Iya, jangan salah-salahkan orang tua. Kan kamu yang milih. Maksud ni Lae Sianturi on, nantulang, ise do na boi marmeam tu jabu i, i do tong maksud ni Lae on. Ai manang na ise pe boi do asal ma denggan-denggan. Na mamilih ba Guru Pardede. Ma, tuh katanya boleh, Mak. Tapi yang benar-benar denggan bener kan emang? Iya. Iya, gitu. Malah ada tulang, bah. Bagus. Beda. Berarti au do na tetap, bah. Daripada hamu na. Geli banget. Ale, holan i do ito Renta, unang be salah pilih. Iya sih, sebenarnya nggak mau salah. Ai si Frankie on mantap do di ho Renta. Be kan parumaen na pogos. Nga be, nga be, nga sonang be roham. Nga Frankie, sa tabaen lagu. Makana hupamate nangkin. Parumaen na pogos. Gabe, gabe, gabe. Ate Bang Parhusip. Boi, boi, boi. Jolo sinungkun antong angka dongan na asing. Nga boi ito marmusik. Baen amangboru. Pagul pagunci. Alana, sai be pangkataion on, baen hamu ma ende parumaen i na pogos. Pagul pagunci on. Nga naek be imana, siap-siap ma hita. Nion parengana.